Ingding phokep ke chok sartalina me pi Karbi lo charli asong mate ke ese inglong pho tum lama kang thura sai kideng po. Tomonar we kithe parpi ga jok hanjang langso national highway thomke brasir ke batwar pia long kibi akulat penang ana hem kan hok. Mothade along child marriage awareness ajai make ke pamanpon. Nele Abirta thanbang son rosing rongpi. Aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pachiriklo kardom. Tane Pini Abirta non angton pen arjikta. Ingding phokep ke chok sartalina me pi Karbi lo charli asong mate ke ese inglong pho tum lama kang thura sai kideng po. Lakhaingko raisi Borjan constituency ke parlot dilai khorsing terang jutang aklamalong inglong pho Karbi lo charli asong atum mate KSA inglong pho atum ingding phokep ke chok sartalina me pi lama kang thur ke padopon. Aru achiklo ni phai hini arni ada porphai der cap apor malom dilai khorsing terang jutang aklamalong inglong pho KSA asong atum sartalina rani ka chomi ke pamanpon. Lason sila bangso sartalina me along KSA inglong pho tripya me ame phu thang sing timung arideng pensi lama ingthur ponlo. Sonsi alang along kachirabdun lake kongchun bang buddha terang anparta tirika mame akongchun bang khoya sing ingleng atum anparta branch tin pen kebang inglong pho KSA atum sitame RD pidon tilo. Lason se thang sing timung KSA ame phu pen lam ke than tekang ke KSA inglong pho pokelitum Karbi kur pho dolasi Karbia kur pen pangbar dam sila bangso KSA amahang patheklo. Lapen esona bangke chiklolong so pia porsi padonang kok ma plotangte chiklolong so plotangte clear dap asanlo kaita klar bong nangpo lapen timung asang hopen esona lam the kachuning rike ilitum KSA plotangte ilitum e phrang kedam mate kapa phrang nangji aphan para owi kimia tum kacharle ahin chihung pik nang jilang puta bangsola makang thura hot lamthe ningjepon lapen anpata hamphang kaching thurji aphan sitame kaprek jumesana lamthe sitame lamthe jaipon. Lamaing thur dera phisaya jai megateng pen Karbi lo charli asong mate KSA klembang phubang phi ke klembari mate arong kache woi tang abang phubang phia tuma phan sitame minute isia por en pen kachikimo asai sitame dengponlo. Karbi lo charli asong ningkan sega mai pi ningkan phokep ki pleng pining dak dilai hawar sita bangso khorsing terang pathu klamlong si pathik ponlo asi patumi aru phai si pensi la bangso mai ke cheng ba patuni bangli tum la west Karbi long east Karbi long ma tokno ke do an delegates tum hari si reception lo si ditum pining la bangso nikan kep pichok nikan segamai pi long itum pangrum pet pen haroi sira chok kep ni branch report nang le lo asi 188 branch nang lelo pasi non till date ke registration nang menek lang si labang supang rupet dan delegate sintum suri hini baki tukai di pen kape ka hawar pen nang bom la asi Pini alu ni phai hini ani bang ke tum kecengsi asayang dengke lalu itu song alama kang thur pamu pen song alama puthak ke thantan tang song alama kang thur tang de pen puthot khai farman longria farman phan kedam tum phan ka chikimo pon asayang deng tum pleng asi non puthonil tum por bhai hini penote tum student open session itum cheng pon lo si hala bangso student open session ong itum chief guest ke Karbi executive member Karbi Autonomous Council Education in charge tapen dak itum special guest do alang li Anthony Dev Verma alang ni ke borok community tuhan isi human rights along secretary general nang Tripura pen siwan lason taksi all Manipur student union pen tame tuwenang li lo lason taksi Naga student federation pen siwan ji AJYCP pen bangji mate iritum eastern Naga student union pen bangji lapen di mahasau pen tame di masa student union pen central committee secretary Pramit Singh yung me bang ikwom asila bangso student open session ki especially la
student community tumhan ko son si ni tum khai long ke parja tum thekji ma man student community phani tum khai phara contribution kon si pidun thekji ma hala so alam kon ji andeng si pati tum student open session ko si hala bang so student open session long tum student open session betul tum tok lang la si koilam thal betul tum education importance ko pilo education अभी प्रथम ते मुनित की रेंज में कितनी जी माँ हाँ बंसो education को भी सी कार्बी आंग्लोंग में वेस्ट कार्बी आंग्लोंग बांगा डिस्ट्रिक्ट में चिंचुकुन निदर माँ ताई पेनाना लामी तो स्थान पर कार्बी आंग्लोंग बोर्जान पेनामोर सिंह बे रिपोर्ट बिस्वनाथ कार्बी लाइव तांगे पिनी आदुन थो अबिरता नॉन पुथर आंगटन पेन लांगिथा Tomonar we kete parpi ga jok hanjang langso national highway thomke brasir ke batwar pia long kibi akulat penang ana hem kan hok ভর্তি একদম ভর্তি Gabon luar ibu sana bilang gue. Patumi aru achiklo ni phai hini arni nerlopor phai hini apor malam hanjang langso ahithialom men tomon arwe kethe parpik penajok penang ana hem kana hok lapen kulat ahem hei hui sitame na hok dunlo lapenar partas national highway thomker brasir ke patwar pi arai rei thengpi thengprang kaching lok penajok towar pi amat block cheklo lajon si birta ke tokbom ahudan ke kithi ke janga birta angton pen chini pon pelang lapen halapu towar pi angpong kikli tip atheng pi thengprang anta gari motor ka tewara tum lapen tebok tere atum thurpak pensi saiponlo Kuna orang ada kah? Sorejan di. Hanjang langsung dah pulo, aleng lam ni hanjang langsung pulo. Orang lam ni. Nang mana puni? Tuturong padi. Ini hem nak tingoi lam. Acha. Tutar mana ni? Kala. Karbi Anglong Japralang Sopen Agustin Rongpar Report Biswanath Karbi Live Tangde Pini adun tho Abirta non puthor angton pen langitha Mothade along child marriage awareness ajai make kapamanpon Nijang Karbi Anglong lakhasir kep amreng constituency arlo jirikendeng police station ke parlo mothade arong along all Karbi Anglong Sarkari Gaubra Association ahin penchepatir piponsi child marriage awareness ajai mek kibipon Halapu jangmi pochiklo ni phai krep pho arni chomang atum hadak arat ka chutikia hormu kapana hok pivek adim sitame hadak arat tum pen chelang petsi kelang chari dam asai sitame dengponlo
la pen hala puning kan hinia phrang Assam sarkar pen ki pipon se ka chelang a hemate sub center asai hemalong sitame ka hum report lason si hadak arong asar pen pherang ke athengno nang thando na tengke labangso sub center along non puta doctor avipin la piniar ni anta dowai imu long lelang lasin non prabjin pen labangso se ka chelang a hemalong doctor nang toy vek nang ji pusi hadak araratum non ke dobom Karbi Anglong autonomous council kachari ke the kiding atuma phan kachuning ri pado to Pini ladak muthade bi ahawar long nitum sorkari gambura hinpen kachupapon rong sor kado wetum phan isi a program okay isi awareness program phan si banglo lapen ke ladak kachetong mekar tum lapen ke rong saratum lapen daga sorkari gambura tumpen kachingki kachethan la kado kawe alama kama bangke bikhe koila child marriage lapen ke drinks lapen alcohol lapen ke isi kenang sot lo peace and harmony tu labang so a theme pensi patumi penilitum chengpon lo ni apartment tumi muthade ahawar sinilitum damlo chinthong lapen ke hadak tanitum aphan mesen pensi dengpon lo lapen hadak muthade molom ahawara atumpen nitum chingki che than lo lapen ke muthade bangali hadake umru khuti chinthonga lo hadak lokel atum lo nitum chingki che than lo lapen ke nitum phan ke dengpon mesen lo lapen ke alang litum ben sita nitum kisuman alam longpon lo lapen labang so lama bangke jitu Karbi Anglong akeja Karbi Anglong autonomous council akeja ake hai Dr. Tuliram Ronghang atim atum phan sita nitum labang so report chipi ponpo lapen ke Pini ladak muthade long sita lason thaksi lahi farman si nitum banglo lapen ladak ta border alam abang ekalite ma sita isi kupulma puji la rong berong tha po alam pen ajoksi asap cheng wordo chomang tumpen hasia tumpen hasil abang so alam sita unan pen ke chepang samji phansi dak muthade hawara tum sita bor iponang po lapen nitum jong sita akeja tum phan nitum tak nang nitum pen kachi tham tang kachi mum tam lam an sita nitum palle ponpo lapen ke dak nang nitum phan muthade hawar tum phan ni li bite koi moheta chipulo kachining bite kang kalailo bihek thi he ka mumar tum phan lapen non kaching thumi ke bang mi ke themi atum phan sita Nijang Karbi Anglong jirkindeng pen plenty crow report Biswanath Karbi Live Tang de Pini prime time Abirta la ampen si kang tonik lo Kadong we phanta kurwang thula pen dome thakme